Ya kan? Ah, manikah urang ko. Ya kan? Dakek rumahnyo ado musala alun sudah. Saparo sudah baru. Nyo sudahan baduo. Sudah itu nyo batambah kayo. Ya Allah. Urang Guguak Tinggi. Nan lah mangaluan impaknyo sabanta ko, ya Allah. Kayolah nyo andaknyo, ya Allah. Kok indak kayo arato, kayo hati, ya Allah. Lapang se hatinyo maadoki masalah, ya Allah. Selalu dia bahagia suami istri, ya Allah. Dan tetap Engkau berikan lindungan dan pertolongan Engkau kepada masyarakat kami di Guguak Tinggi, Kanagarian Batipuah ko, ya Allah. Amin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa ammal ladzina amanu billahi wa'tasamu bih, fasayudkhiluhum fi rahmatim min wa fadli wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Alhamdulillah. Sabab kalau ndak tadanga, ndak sampai dakwah. Kalau awek-awek tadanga, salah lo manyampaian di rumah beko. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini diberkahi oleh Allah. Bahagia di rumah tangga, seluruh anak cucu menjadi anak cucu yang saleh dan salehah. Dan kampung kita ini dilindungi oleh Allah. Seluruh kita ini, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Indak samo dicari, lai samo dimakan. Dan lebih dari itu, saya doakan urang Jorong Guguak Tinggi, Nagari Tanjuang Barulak, Kacamatan Batipuah ko, masuak sarugo sadonyo. Lai namuah masuak sarugo? Jan kurang aja juo. Nah, itu sajo. Kan? Kalau kurang aja, ndak bisa masuak sarugo. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Lai. Urang gaek ko lai sehat pulo. Umuanyo lah 73 tahun. Jadi, umua lah ampia mati. Jadi, kalau ado ibu-ibu nan datang ko, suaminyo samo gadang jo ambo, matinyo jan ditangihi jo. Padia sajolah lai. Baco se doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Mudah-mudahan nan maningga husnul khatimah, nan iduik taat baibadah, Nan tak balaki dapek jodoh. Amin. Yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari Tanjuang Barulak, kemudian Bapak Wali Jorong Guguak Tinggi, seluruh bapak-bapak pemuka masyarakat, nan baurek bakatunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak kami, suku apo sajo di Tanjuang Barulak ko, taat baibadah. Amin. Indak ado nan panjua tanah. Kenapa? Karena tanah pusako tinggi indak untuak dijua. Latiak-latiak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, warisan jatuah ka kamanakan. Mati kamanakan cucu, ndak ado cucu piuik. Punah kito di Batipuah ko, laweh basiuran panjang bakaratan, mungkin ado balahannyo di Pagaruyuang, ado balahannyo di Lintau. Kami urang Baso, ibu-ibu, bapak-bapak, itu turun dari Salimpawuang. Salimpawuang di ma tu? Tanah Data sabalah Kagam. Nah, tu Salimpawuang. Ah, dari sinan kami. Jadi, nan sabana punah ndak ado urang di dunia ko. Jadi, kalau ado kamanakan apak abih di Batipuah ko, ah, caliak kama balahan awak. Ranji kan lai ado? Lai kan? Kalau ndak ado Ranji, ndak urang Minang tu nah. Ya kan? Ah, kama awak lai talinyo badunsanak tu. Ndak buliah, walaupun lah punah di Batipuah, mungkin ado di Nagari Tuo Pariangan dunsanak awak. Ah, itu dijapuik buliah, ndak buliah dijuai barato. Lai tadanga dek apak nan datuak-datuak tu? Lai. Ha, itu. Ha, jadi awak jan basi abih urang Minang ko. Sasuai, Ibu, ndak? Ha, Ibu kan lai ndak ado mambisiak-bisiakan ka laki supayo manjua tanah kamanakannyo. Ndak kan? Ndak. Mudah-mudahan ibu-ibu ko urang elok tu. Amin. Ai ko lah ibu-ibu sadonyo banamo Bundo Kanduang. Bu, baa mangko ibu diimbau Bundo Kanduang? Lai tahu ibu sababnyo? Karano ibu nan manganduang. Berbanggalah seluruh wanita, presiden manompang dalam paruiknyo 9 bulan 10 hari. Wali nagari manompang di paruiknyo 9 bulan 10 hari. Kalau jahek lah Bundo Kanduang ko, lahia calon presiden, nyo bungkuih jo plastik asoi, nyo anyuikan ka batang aia, lai jadi nyo jadi presiden? Ndak. Jadi ibu-ibu sangat mulia ini. Memelihara anak-anak, ada yang jadi camat, ada yang jadi menteri, ada yang jadi gubernur, ada yang jadi wali kota. Mudah-mudahan Bundo Kanduang ko diberi pahalo banyak dek Allah. Kalau indak, Nabi memberitakan, kini kari kan lah tanggal 11 Rajab ko. A nan tajadi tanggal 27 Rajab? Hah? Oh, lai indak lupo ibu tu. Isra Mi'raj. Kini tanggal 11 Rajab. Baiko magrib barubah tanggal 12. Iya kan? Jadi, dengan adonyo acara yang diprakarsai oleh pemuda Wirid Yasin, BKMT, dan segala macam ibu-ibu yang hadir sekarang ini, ya kan? Kita muliakan tahun baru nan ka batuka baiko ko, ah. Itu tahun urang kapie. Tahun tu panduto. Kalau bulan Arab, Hijriah, pabilo tuka tanggalnyo? Kutiko azan magrib beko. Tapi tahun urang kapie ko alun tantu ari ka siang lah nyo tuka. Jam bara? Jam 12 malam. Alah batuka ari tu? Alun. Tapi kalau tahun Islam, batuka siang jo malam, ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, azan berkumandang di masjid musala, ah, baru batuka tanggal. Bu, Tangah malam maniang tu parjalanan, nah. Parjalanan urang mancilok jawi. Ya kan? Mancilok kabau. Ah, di situnyo tuka tanggalnyo. Ado anak urang Islam nan tak tantu, nan tak diarahkan pulo dek urang tuonyo, nyo bajago tangah malam tu. Nyo baka bano oto, nyo lambuikan ka ateh langik mercun. Ya kan? Maka bergembiralah. Ditanyo ka urang Kristen, "Apak kalua ndak malam tahun baru?" "Indak." "Tu a kegiatan?" "Kami istirahat di rumah." "Baa ko ndak kalua, Pak? Tahun ko kan tahun urang Katolik." "Urang Islam lah ado mambantu," keceknyo. Ini, Pak. Iya kan? Gadang atinyo. Jadi, anak-anak urang Kristen ndak ado mambaka ban tangah malam tu. Mambaka mercun, malambuik kambang api, ndak ado. Iya kan? Jadi, nanti malam tidak ada kegiatan, kalian banyak membaca Al-Quran dan taat kepada Allah. Ndak ado sangkuik pauiknyo. Dan tahun Masehi ko panduto. Ado tanggalnyo 31, yo, ado 30. Tapi ado nan lawaknyo, ado 28. Iya kan? Kalau tahun Islam ko batua, a kecek Nabi, yang satu bulan itu tidak ada sampai 30 hari. 29 koma sekian. Itu Rasulullah ketika hidup kerap kali puasa Ramadan 29 hari. Jadi tahun Islam tu ndak panduto, jujur. Ya kan? Dan sesuai. Bu, baa mangko namonyo bulan puaso, bulan Ramadan? Ha, kan? Ramadan tu akar katanya rimadun. Bakar. Ya kan? Jadi bulan Ramadan, nan baliau jawek sabanta ko, bulan pembakaran dosa. Ya kan? Ado maknanyo ciek-ciek tu. Ya kan? Ado maknanyo ciek-ciek. Muharram, jan lalok, Bu. Ndak rancaknyo dalam video ko. Ya kan? Ini para jemaah. Ya kan? Baiko nyo caliak urang video lah nyo kirim kamari. Ha. Ari siang lah tu. Kan nyo foto di Pak Bas ndak? Ha, ibu-ibu sabananyo harus galak. Nampakkan, baa mangko harus gembira tu bitu. Nan biaso ibu manonton se di HP-nyo. A kini nampak di ibu jo cilalek-cilaleknyo, jo uban-uban di bulu matonyo. Iya kan? Ustad nan di dalam HP tu lai bisa ibu batanyo ka inyo? Ndak, tapi kalau nan kini ko bisa. Iya kan? Nah, bisa. Ah, itu ustad tu datang ka kampuang awak. Awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ini, apa-apa. Jan lalok jo ndak? Baa mangko tahu ustad urang lalok, ambo jaleh tagak di pentas, tagak lo lai, ndak duduak ambo doh. Sabab duduak siko paneh. Bialah kaki ambo layua. Pasti ditolong dek Allah. Iya kan? Indak ka tasimpuah ambo, insya Allah. Nyo tolong dek Allah. Karano ibu-ibu sadonyo mandoaan. Sehatkanlah ustad salamo manyampaikan pangajian, ya Allah. Kalau lah ka pulang nyo ko iko, kok ka mati, ka mati lah nyo lah. Iyo ado ibu-ibu mandoa macam itu. Lai didoaan se ambo sehat. Alhamdulillah. Ibu-ibu sehat lo andaknyo. Sehat jasmani, sehat rohani. Ado urang jasmaninyo sehat. Dia fitness setiap hari. Pagi-pagi lah lari, tangah hari jogging. Tapi rohaninya sakit. Orang itu juga tidak akan sehat jadinya. Kalau apa? Kalau rohani sakit. Pembinaan rohani dengan apa? Ya, dengan yang datang dari Allah. Pembinaan jasmani itu boleh kita berusaha. Ya kan? Nah, jadi kalau rohani awak sehat, awak olahraga, itu akan sehat lahir batin. Tapi kalau rohani ini sakit, barana awak olahraga, banyak, Bu. Urang rajin basepeda, urang rajin fitness, tibo-tibo stroke se. Karano Nyo fitness nan rajin, sumbayang indak. Urang ndak sumbayang, pabilo nyo bakomunikasi jo Allah? Cubolah kito inok manuangan, urang ndak salat pabilo mambaco ihdinas siratal mustaqim. Urang ndak salat pabilo mambaco iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Urang ndak salat pabilo nyo mambaco sadang basimpuah, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini." Lai tahu ibu artinyo? Lai. "Rabbighfirli," ampunkan ambo. "Warhamni," kasiahi ambo. "Wajburni," tutuik aib ambo, ya Allah. "Warfa'ni," angkat derajat saya. "Warzuqni," beri saya rezeki. "Wahdini," tunjuki saya. "Wa'fu anni," sehatkan saya. "Wa'afini," dan maafkan saya. Bisa ndak mambaco itu capek-capek? Ndak. Awak sadang mambana ka Allah, jam itu ancan. Ndak ka nyo dangan dek Allah tu doh. Awak mamintak tolong ka inyo, tapi ndak bataratik. Iya kan? Pailah ibu ka kantua wali nagari ko, ah. Iko kan stafnyo ko nyo. Aculah ibu bakutang sampai ka sinan. Lai ka nyo layani di wali nagari ko? Ndak, harus dengan baju yang, atau bapak-bapak, kami dado jo pungguang ndak aurat, tapi ka maurus surek kami pakai baju singlet sajo. Lai namuah wali nagari malayani? Dipakai kain saruang hinggo lutuik tu, awak baboksen, agiah surek Pak Wali. Ndak bisa, apalagi menyembah Allah. Harus kita, karena apa? Kebutuhan kita Allah semuanya menyediakan. Bu, gigi ibu kareh ndak? Dari a? Dari tulang. Kuku ibu kareh dari tulang. A nan nampak di ibu kebesaran Allah sinan? Kuku tulang, gigi tulang. Tapi apa kebesaran Allah yang ibu lihat di sana? Cubolah manunjuak ka surang. Gigi amuah, kuku amuah panjang. Gigi indak. Kalau amuah lo gigi panjang, ko nan rancak-rancak, ko lah bantuak kandiak sado. Gigi nan di bawah, ka ateh, gigi nan di ateh, ka bawah, nyo tabuak bibia. Baitu Allah sayangnyo ka awak. Nan kuku amuah panjang, tapi gigi indak, nyo samo tulang. Ya kan? Apa kata Allah dalam Quran manyindia awak? "Fi anfusikum afala tub-," yang dalam dirimu, apakah tidak kamu perhatikan? Banyak kasih sayang Allah tu ka awak. Jadi, rohani kita ini perlu sehat. Bagaimana caranya? Tetap dengan Allah berhubungan. Jangan putuskan hubungan dengan Allah. Apa artinya menghubungi Allah tu? Dengan salat. Salat apa? Salat wajib lima waktu sehari dan semalam. Ambo caliak di Padang, urang padusi lalai salat wajib ko, kutiko mairiangan marapulai. Ndak tangguang lo hiasan tu, pai lo ka salon tu. Pas sadang manjujuang talam tu, urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau salat awak ko abih badak. Ya kan? Ah, biasalah. Beko tibo di rumah anak daro, lah salat asar lo urang. Ya kan? Awak sadang makan. Alunnyo salat. Tibo di rumah lah magrib. Anak daro jo marapulai tingga salatnyo sahari tu. Nyo ado anak daro nan ka nyo arok di marapulai. Marapulai ado nan ka nyo arok anak daro. A nan tukang kipeh ko a nan dapek. Ah, salat tingga lo. Takalok di ateh kurisi, ah, kato suami, "Bu, kan alun salat Isya lai." "Ndeh, latiah bana pai baralek tadi, Da. Bialah subuah se lai." Subuahnyo salat, usalli fardal borongan, zuhur, asar, magrib, isya, subuah. Ado ndak guru awak maaja usalli fardal borongan? Nah, Jadi, ibu-ibu kaum muslimin, apapun pekerjaan kita, manjago silaturahmi dalam kampuang, namun manyambah Allah ndak buliah baranti. Pabilo manyambah Allah tu baranti, kalau ndak tahu awak jo diri lai, namonyo sakratul maut. Jadi, kalau awak iduik, badan sehat, pi ndak salat, itu mayik bajalan namonyo, Pak. Nan mati tu ndak badannyo doh, hatinyo. Karena ndak syukur kepada yang menciptakannya. Bu, sia nan menciptakan awak? Allah. Ma nan rancak, awak jo gajah? Rancak awak. Bu, nyo balian dek gajah jantan sadorom hand body untuak palicinan kulik bini gajah, lai bisa? Kalau awak saketek se licin kulik awak kan? Jadi jauah rancak awak dari gajah. Walaupun secara fisik kita cantik dan ganteng, tapi kalau tidak salat, apa kata Allah dalam Al-Quran? "Lahum qulubul la yafqahuna biha." Mereka punya hati, tapi tidak mau memahamkan peraturan saya. "Walahum a'yunul la yubsiruna biha." Mereka punya mata, tapi tidak memandang aturan saya. "Walahum adhanul la yasma'una biha." Mereka punya telinga, tapi tidak mendengarkan apa yang saya sampaikan. "Ulaika kal an'am." Artinya tu. Artinya, Bu, mereka itu seperti binatang. Nan nyo kecek dek Allah seperti binatang tu sia? Urang ndak salat. "Bal hum adal." Bahkan lebih sesat dari binatang. "Ulaika humul ghafilun." Mereka itu adalah orang-orang yang lalai. Ya kan? Jadi ingek-ingekan ka anak salat deh, Bu. Ka suami bagai. Tuntas-tuntas maingekannyo, ado lo urang maingek suami ko tangguang-tangguang. Da, awak ka minantu bulan bisuak da, anak awak padusi. Ambo danga di guru-guru BKMT, ayah nan indak salat, ndak buliah manikahan anak. Anak awak ko ciek padusi, si buyuang sinan, si upiak sinan, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan, pamenan kito baduonyo. Tapi anak ka nikah, dek uda ndak salat, ndak buliah manikahan anak. Da, salat lah uda yo, lah sudah nyo nikah, kok baranti, baranti lo lah baliak. Itu namonyo ndak tuntas. Bu, ibu ingin ndak suami ibu masuk sarugo? Iyo, laki ibu nanti sinan sia ibu minta? Suami ibu masuk sarugo, ibu masuk sarugo, sia ibu minta ka Allah suami ibu? Nan lamo tu baliak. Iyo. Ba mangko iyo, ambo jalehan deh. Suami ibu ko lah gaek mati. Tengkak lo tu. Tapi di sarugo nanti tingginyo 60 meter. Kulik putiah rancak, gigi palsunyo di dunia dituka jo gigi asli dek Allah. Galaknyo manih, rambuiknyo taba, ndak ado nanti urang masuak sarugo tu nan kapalonyo botak bakilek, ndak ado. Rambuik taba baliak. Wajahnyo umua 25 tahun. Atau kok ibu-ibu ingekan lah inyo salat deh. Buliah itu jo laki ibu nanti. Diminta ka Allah, suami awak tetap taat. Sama-sama masuk surga. Kami nan lah gaek ko baa, Pak Ustaz, lai masuk sarugo? Lai. Kalau taat beribadah. Kami lah gaek, baa tu, Pak Ustaz? Nanti dimudoan dek Allah di sarugo. Bu, ibu ingin tahu kalau padusi masuk sarugo, takah umua bara? Ingin tahu ndak? Takah anak gadih umua 19. Bara umua anak? Ha, 20 ah. Ah, bantuak iko wajah ibu nanti baliak. Ndak ado bakarinyuik lah doh. Rancak manih. Ah, bantuak itu ibu-ibu nanti. Bantuak urang umua 20, umua 19. tinggi 50 meter. Jadi nan singkek-singkek itam ko saba se lah kini. Nanti di akhirat putiah rancak tinggi. Tapi kalau ibu masuak narako, tambah kaliang, picayolah. Karano tabaka. Ha. Jadi dosa pertama yang membawa orang ke neraka itu bukan dosa zina, bukan dosa riba, tapi dosa meninggalkan salat. Tanyo buliah ambo ciek, Pak Wali? Di nagari, apa namonyo tadi? Tanjuang Barulak ko, ado ndak urang baagamo Hindu? Baagamo Kristen? Agamo Buddha? Islam Nusantara? Urang Islam ndak salat, ado ndak? Ha, itu jawaban nan ambo mintak. Saragam sakali ka ambo pai mangaji. Indak ado keceknyo doh, banyak je. Jadi banyak urang Islam ko ndak amuah salat. Coba bayangkan itu. Orang ndak salat masuk neraka sakar. Neraka yang paling panas. "Ma salakakum fis sakar?" "Lam naku minal musallin." Kami tidak, a nan manyababkan engkau masuk narako sakar? Kami ndak salat. Lai nyo suruah dek Allah, lai, tapi kami badomino, bakoa. Ya kan, maadu ayam. Ya kan? Pai baburu. Ha. Bapak-bapak. Pak, ambo sakali di Indaruang. Ado urang maambek otonyo ka pai ka ladang padi. Oto ndak ado sampai ka ladang padi tu. Oto sampai di Indaruang. Ado kawan nan elok, "Kama, Pak, Pak?" "Ambo pai ka ladang padi." Ya kan? Kiro lalu oto ciek. Nyo stop di kawan ambo ko. Kan, "Naiaklah, Pak. Lai buliah Apak ko numpang ka sampai ka ladang padi?" "Buliah," cek. "Kami sampai ka apo mah," cek, "ka, a namonyo, jalan ka apo ko? Ka Alam Panjang." "Lubuak Lasih." "Kami ka Lubuak Lasih," cek. "Bisa, naiaklah, Pak," cek. Nyo baituan dek apak tu, oto tu dari muko sampai ka lakang, ndak jadi nyo naiak. "Baa ndak jadi naiak, Pak?" "Anjiang sajo di dalam," cek. Padohal ado urang e mah, Pak. Ha, kironyo urang pai babu. Aculah bayangan dek apak, awak urang. Tapi urang mancigokan di ateh, nyo kecekan anjiang sadonyo. Iya kan? Ha. Jadi apak nan lah sagaek ambo ko jan baburu juo lai. Kok manyalak ka mati beko. Nyo sunduakan di anak, la ilaha illallah, apak bitu. Au, au, au. Sabab itu nan apak danga taruih. Lai tadanga dek apak tu? Bapak-bapak. Iya kan? Iyo, kalau nan mudo bialah lu. Nan mudo ko darahnyo paneh, nan gaek ko. Tubuah awak se ndak elastis lai, Pak. Kelincahan awak lah gaek ko ndak ado lai, Pak. Iya kan? Ah, jadi nan ka dipabanyak, mambaco Quran. Baburu tu kiro-kiro, ado ndak baco, "Innal ladzina qalu rabbunallah"? Ado ndak urang baburu macam tu? Paliang-paliang, "Oi, lupa, lupa, lupa." Kadang-kadang nyo dahulu dari anjiang, kadang-kadang kudian dari anjiang, kadang-kadang samo jo anjiang. Ya kan? Samo balari tu. Ini ibu dan bapak-bapak. Kareh na kaji. Aco inok manuangan. Inok manuangan. Ya kan? Ha. Inok manuangan lah. Apa yang kita biasakan, Pak, itu yang akan kita bawa mati. Percayalah. Ambo lah mancaliak urang pakoa ndak tobat, Pak. Iya kan? Ndak tobat lah bapukaan atok gai, dakeknyo lalok tu. Ndak bisa maco la ilaha illallah tu. Ah, ado kawannyo manjanguak, mancaliak. Tunggu ta aja. Pai kawan ko kalua, nyo bao karateh koa. Sadang kawan sasak angok tadi nyo ituan. Lansuang mati, Pak. Jadi orang itu akan mati dengan kebiasaannya. Ya kan? Biasakanlah labiah-labiah awak nan gaek. Nan mudo nan ndak baa doh. Alun tantu nan mudo ko gaek lai. Banyak ndak anak mudo mati kini? Banyak, sudah nyo gas Honda kancang-kancang tu, nyo caliak ka balakang. Balago tu. Anyo mambuek status sadang di ateh onda. Bara ka hebat anak mudo kini tu. Pacik HP tu. Onda jalannyo. Lah banyak kajadian mati tu. Sudah tu anak mambunuah anak muda kini lai. Minuman keras dan narkoba. Jadi ndak urang gaek se mati. Anak mudo banyak jo mati. Karano a? Karena dia menganiaya dirinya sendiri. Nah, sasudah salat manga lai, Bu? Yo, zikir. Tu lah yo tu mah. Nyo lah satali tu. Nan acok diiriangan dek Allah amal sasudah salat tu ah. Aqimis salah, sasudah tu a nan biaso lai panyambuangnyo. Wa atu zakah, ko indak, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, jadi setelah ibu taat salat satiok ari jo apak, ya kan, jangan kikir. Berinfaklah. Sabanta lai katidiang ka dijalankan dek pengurus panitia, mamintak infak, ndak mintak sadakah doh. Kalau sadakah indak ambo mintak, lah ibu agiah. Ah, tu, Ustaz, lah bara kali ibu galak jak tadi. Ndak taetong lai kan? Galak tu apa, Ustaz? Itu sadakah. Sia nan mangecek? Nabi. Ah, kato Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Mudah-mudahan bapahalo ibu nan galak-galak tadi tu. Tapi kalau infak ko, jan galak se ka kotak tu. Lai tadanga dek ibu tu, ambo mancaliak dari ateh ko ah. Tibo kotak tu dakek ibu beko. Ndak baisinyo. Ya kan? Jadi infak ko diisi. Jan galak se ka kotak tu, tu pangurus lah mulai manjalanan ah. Ya kan? Nah. Nah. Bu, nyo ado lo nan purak-purak lalok kotak jalan ko. Nah. Isi saketek sorang yo. Nah. Ya kan? Ya Allah, ibu-ibu nan lah mangaluan infak ko, ya Allah, gantilah rasakinyo nan labiah gadang, ya Allah. Jadikanlah nanti saus nan nyo tanam ko 100.000 sakilo, ya Allah. Ya kan? Sabab ruponyo tanah di Batipuah ko sajak dari Batu Taba sampai dari Danau Singkarak, itu tanahnyo suko ditanami saus. Kalau kini kecek baliau tadi, sekitar 3.000 nyo, Pak, nyo alun panen lai. Ambo doaan sampai 100.000. Ya kan? Nah. Maambiak awak sakali maambiak tu 10 kilo lah baranyo. Lah 500.000. Lah bisa babini apak ciek lai. Ya kan? Nyo kabanyakan urang ko itu, Pak. Kalau tambah pitih, nyo tambah lo bini. Bu! Lai baisi kotak infak ko? Lai, alhamdulillah. Bacurito ambo ciek dih. Apo ko pahalo se nan dapek awak bainfak ko? Itu iyo mah, pahalo pasti dapek. Pi rasaki ibu tu diganti dek Allah baliak. Dengan tanpa ibu bapak sadari, 2-3 ari ko, akan diganti oleh Allah. Kalau indak 2-3 ari, sabulan. Ko indak sabulan, satahun. Ko indak satahun, 16 tahun. Ambo curito nan 16 tahun ko. Ibu alah pai ka Amerika? Pailah, jan baputa-puta di Guguak Tinggi ko se. Ya kan? Ambo insya Allah ka pai ka Japang. Tapi dibayia urang ka patabang. Kalau jo pitih ambo, jo ambo ka pai. Nah, Bu, Amerika ado ndak urang kulik itam sinan? Ado ndak pernah presidennyo urang kulik itam? Sia namonyo? Obama, orang banyak masalah. Itu Obama tu artinyo orang banyak masalah. Ya kan? Di ma gadangnyo Obama tu? Di ma di Indonesianyo? Di Jakarta. Bapaknyo Kristen Islam? Bapaknyo Islam. Si Obama nan Kristen. Tapi nyo bisa baco bismillah. Bu, ado di Amerika tu urang kulik itam, namonyo Eworkly. Ya kan? Umua 10 taun nyo lah taat baagamo. Tapi ado lo diuji dek Allah. Apo? Urang tuonyo jarak 10 minik maningga. Maningga urang tuo padusi lu, 10 minik sudah tu maningga lo urang tuo laki-laki. A kato urang tuonyo ka inyo, "Barkali, iyo. Kalau kami mati kaduonyo, ndak ado warisan untuak kalian. Cuma ado pitih kami untuak pambali makanan dek waang salamo satahun. Kalau lah habih itu bausaho yo nak, kok ka jadi tukang parkir dulu, ya kan? Kok ka manyimir sipatu, kok ka jadi tukang basuah piriang di rumah makan." "Yo, Mak, jan mintak-mintak yo, Nak. Kalau mintak-mintak baa? Mintak-mintak tu muko awak di akhirat nanti indak badagiang." Ibu alah mancaliak urang manggali kubua, takali kubua lamo. Basuo tangkurak. Lai badagiang tangkurak tu? Ah, urang mintak-mintak samo jo itu. Indak badagiang mukonyo tu nanti, tulang se. Bantuak tangkurak bakali tu. Ibu buliah mamintak ka sia? Ka suami. Ka Tuhan tu sadonyo urang mintak. Nah, iya kan? Mintak ka suami, tapi sasuai jo pancariannyo. Kalau suami lah pansiun, jan sagadang nyo karajo jo dulu mintak. Sabab urang pansiun ko lah bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Jan dimintak jo banyak-banyak ka suami nan lah pansiun. Bu, jadi lah habih nan ka dimakan ko, paruik ko lah lapa, litak. Kecek urang Bukittinggi, litak. Iya kan? Ka mancilok tu ndak mungkin. Minta izinnyo ka Allah. "Izinkanlah ambo mamintak, ya Allah. Daripado ambo mancilok, lapa na paruik ambo." Nampak dinyo kadai, kadai tu pakai rumah. Kaum muslimin, nyo ketuk pintu rumah tu. Kalua anak ketek, umua 8 taun, inyo 10, bara tuonyo? 2 taun. "A nan bisa awak bantu, Da?" nan kecek anak ketek ko. Workeli ko sabananyo nyo ka mamintak kue. Tapi takana pasan induaknyo baliak, beko kapalo ang jadi tengkurak beko, ceh. Ndak badagiang, ceh. Ah, keceknyo, "Ndak ado doh, Diak, udah salah ketuk tadi mah." Pi anak gadih tu arif, anak ketek umua 9, 8 taun tu arif. "Da, udah jan bohong lo jo awak. Awak caliak lutuik udah maretek, muko udah pucek, udah kalaparan kan?" Takok se dinyo. Ah, baa anak gadih tu? Ah, arif. "Ambo, Pak, kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo assalamualaikum sajo, Pak. Kalau lah nyo caliak jam di urang tu, tando lah panjang lah kaji. Jan dicaliak jam ndak? Lah sudah curito ko, baranti lai." "Pak, lah makan kue tadi?" Baiko bapantun panitia, baiko manangihnyo. Ah, katonyo, "Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak. Jalan gadang ka Bukiktinggi, jalan gadang ka Pakanbaru, taruih ka Pasa Tanjuang Pati. Nan matah lah kami masakkan, nan jauah lah kami dakekan. Bapak babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ah, kalau kanyang paruik apak, masuak se ka dalam saku. Beko sajo di rumah." Jadi, nan pangka lah nampak dinyo kue ko baso lamak di awak. Tapi kalau tingga jo kue ko di kurisi ko, ah, itu nyo kecek ndak lamak, beko ibo atinyo. Iya kan? Makanlah kue tu, Pak. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Taruih. Ah, makanannyo agiah di anak tu, roti bakar. Urang kini manyabuiknyo sandwich. Diisi talua, dagiang, sayua. Sandwich. Bara haragonyo ko, Diak? Pado pitih ndak ado tu doh. Iko sadakah kami, Da. Kami banyak rasaki diagiah dek Allah. Kalau udah alun dapek karajo, ka siko se lah makan. Lai agak 10 kali nyo ka sinan, Workeli ko, dapek mandeh angkek urang batipuah dinyo. Mandeh angkeknyo ko elok bana. Nyo saran sakolah. 16 taun sasudah tu, nyo jadi dokter spesialis penyakit dalam. Ya kan? Anak nan ketek tadi itulah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro. Baa tu, dapek kanker payudara. Sakik lah, namonyo, stadium 4. Lah manjalar urek kanker tu ke seluruh badan. Dirujuklah barubek ka rumah sakik yang dipimpin oleh Workeli ko. Nyo lah inyo lo direktur sinan. Mancaliak surek rujukan, takajuiknyo, tabik aia matonyo. Ya Allah, ternyata anak gadis yang sakit ini, anak yang pemurah ketika kecil, yang diberi makannya anak yatim, ya Allah. Anak yatim itu saya, ya Allah. Sekarang penyakitnya sangat berat, yang menyembuhkan penyakit Engkau, ya Allah. Dengan ilmu kedokteran yang Engkau berikan kepada saya, saya akan merawat anak ini. Tapi yang menyembuhkan Engkau, ya Allah. Menurut diagnosa kami, anak ini sudah berat penyakitnya. Dek nyo dokter taat, Bu, nyo salat tahajud, salat duha, salat tobat, berharap kepada Allah anak ini disembuhkan. Ah, itu dokter taat tu, Pak. Bu, ndak inyo bangga jo ilmu inyo dak. Karena memang yang menyembuhkan Allah, bukan obat, bukan dokter. Sehat anak tu. Dipariso urek-urek kanker tu ndak ado lai. Abuaknyo capek panjang dek nyo mudo. Abuak tu lah apo? Rontok. Ah, namonyo? Momo di lakangnyo. Nah, urang gaek ko itu. Ndak tantu dinyo lai. Kemo, ya. Nah. Tapi capek tumbuah badannyo baliak. Ndak tangguang rancaknyo. Rambuiknyo tu panjang baliak. Tapi kutiko ka mambayie, manangihnyo. Ah, tu, pitih ndak ado, urang gaek lah bangkrut, rumah tabaka. Nyo manangih tu tadanga suaro di lakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya adalah anak yatim 16 tahun yang lalu yang engkau beri makanan setiap hari. Sekarang saya sudah jadi dokter dan kepala rumah sakit. Karena engkau telah berjasa kepada anak yatim, Dik, kamu tidak bayar lagi." Ndak jadi nyo mambayia doh, Pak. Free. Nah, tu, Pak. Acu itu efek dari sadakah. Kali basadakah sadonyo tadi. Ko indak masuak narako ibu nanti. Ya kan? Ah, Bu, ndak mambayia nyo doh. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Kironyo lah sehat tu ndak tangguang anak tu rancaknyo. Ndak ado urang di Guguak Tinggi ko sarancak itu. Kan? Kanai ati dokter ko nan jadi. Dokter ko dek dokter taat, nyo ndak amuah bapacaran doh. Lansuang se nyo lamar. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, katonyo, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang, dari mato asa mulonyo, Diak. Kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Ka mambana nyo tu. Bu, ibu sudah sakik barek, ya kan? Lah sehat. Indak lo mambayia di rumah sakik tu. Nyo lamar lo ibu ka bininyo dek dokter tu, ibu tulak? Ah, yo itu. Kalau ditulak tu mamutahan katan durian, Mak. Ya kan? Nyo jawab lo pantun ko dek anak gadih tu. Nyo jawab jo bahaso Inggris lo, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uda manembak da, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Nyo baleh pantun tu jo itu, kanai lo atinyo ndak? Iyo, baitu ah, ha. Nyo nan bedo cinta ko baitu. Ndak berbalas. Ya kan? Nyo tambah jo bahaso Indonesia. Dek anak tu, ah, ceknyo, "Hatiku dalam hatimu." Ya kan? Ah, manikah urang ko. Ya kan? Dakek rumahnyo ado musala alun sudah. Saparo sudah baru. Nyo sudahan baduo. Sudah itu nyo batambah kayo. Ya Allah. Urang Guguak Tinggi. Nan lah mangaluan impaknyo sabanta ko, ya Allah. Kayolah nyo andaknyo, ya Allah. Kok indak kayo arato, kayo hati, ya Allah. Lapang se hatinyo maadoki masalah, ya Allah. Selalu dia bahagia suami istri, ya Allah. Dan tetap Engkau berikan lindungan dan pertolongan Engkau kepada masyarakat kami di Guguak Tinggi, Kanagarian Batipuah ko, ya Allah. Amin. Ya. Taruih. Ndak talok di den lai, Bu. Iya kan? Sudah mangaji, tagak lo. Sabab, ah, buliah nak nampak di ibu-ibu di balakang. Iya kan? Nah, doaan se ambo sehat ya, Bu. Anak-anak ambo, ibu muda, doaan ayah ya, Nak. Cucu-cucu inyiak nan mudo-mudo, doaan inyiak supayo sehat. Kalian nan sadang sekolah, rajin, karena orang tua membiayai sekolah itu sangat besar. Jangan kecewakan orang tua, Nak. Untuk mendapatkan ridha, taat kepada orang tua, dirikan salat, dan bergaul dengan ukhuwah Islamiyah. Itulah doa urang gaek ko, mudah-mudahan Allah mengabulkannya. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kapado tuangku-tuangku, niniak mamak, ibu-ibu mudo kanduang, maafkan ambo yo. Jan disumpahi ambo ndak. Mudah-mudahan ibu-ibu ndak ado basalah. Nan lalok-lalok tadi lah ambo maafkan. Karano memang matonyo mangantuak. Baa ka managahannyo lah. Nan kaduo, urang awak ko memang santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji lapek, kantuak lapeh. Ha, mudah-mudahan diagiah pahalo dek Allah. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.